Swastiastu. Inggih semeton titiang sareng sami. Titiang mewasta niputu Pinadianti, sisya kelas Kutus A saking SMP Negeri 2 Marga, jagi ngelatarang indik tata cara mencegah penyebaran COVID-19. Ngiring sarang-sarang ngemargiang PHBS utawi perilaku hidup bersih lan sehat, inggih punika sanika pertama inggih punika ngiyunin ajeng-ajengan sane bersih, bergizi lan sehat. Sanika ping kalih inggih punika jemetang ngewajikin tangan nganggen toya miwah sabun. Kaping 3 inggih punika ngelaksanayang olahraga. Kaping 4 ngemargiang physical distancing inggih punika state nyaga jarak miwah ngeledin genah sane rame. Kaping 4 inggih punika nganggen masker. Elingang yening nemten madue pekaryan sane mabuat pisan, mangda tetep meneng ring jero, puri, griya soang-soang. Suksema. Om Santi, Santi, Santi.